Yfir 60 hús í Grindavík eru talin gjörónýt og verða rifin á næstu mánuðum. Það er á meðal íþróttahús, hluti dvalarheimilis og hugsanlega grunnskóli bæjarins. Jón Gunnarsson þingmaður Sjálfstæðisflokks sat hjá þegar vantrauststillaga á matvælaráðherra var felld á Alþingi í dag. Ráðherra ósáttur við framgöngu þingmannsins eftir að hafa varið hann sjálfan vantrausti áður. Faðir 13 ára drengs segir að brotið hafi verið á rétti hans til náms í Tálknafjarðarskóla eftir að í ljós kom að hann var með námsefni langt undir sinni getu og þörfum. Menntamálaráðuneytið er með málið til skoðunar. Verkamannaflokkurinn gæti fengið 2/3 þingmanna í komandi kosningum í Bretlandi samkvæmt könnunum. Leiðtogar stærstu flokkana mættu kjósendum í sjónvarsal í kvöld. Bátur sem Grindvíkingar létu smíða að gamalli hefð var í dag fluttur að bryggjunni við sjóminnisafni í Reykjavík þar sem hann verður til sýnis í sumar. Komið sæl. Rífa þarf íþróttahús, hluta dvalarheimilis og hugsanlega grunnskóla í Grindavík. Ljóst að töluvert verk er þar fyrir höndum við niðurrif altjónaðra húsa. Vonast er til þess að vinna við það geti hafist í sumar. Fjöldi húsa í Grindavík eru gjör ónýtt. Að minnsta kosti 64 altjón hafa verið skráð hjá Náttúruhamfaratryggingu Íslands. Ónýtt hús eru aðallega beggja vegna Sigdalsins sem hefur myndast í bænum í jarðhræringum undanfarinna mánaða. Flest altjónaðra íbúðarhúsa standa við syðri hluta Víkurbrautar. Ónýtu húsin þarf meira og minna að rífa. Meðal fyrstu verkefna er íþróttahúsið Hópið. Í gegnum það liggur djúp sprunga. Þannig að þetta er kannski svona fyrsta verkefni sem við erum að ráðast í þessa veruna og en fyrir síðan þau verði fleiri, hérna bæði einhver húsnæði í eigu sveitarfélagsins eins og við Víði Hlíð og mögulega viðbygging við hópskóla sem eru hérna illa farin. Dvalar og hjúkurnaheimilið Víði Hlíð og hópskóli standa eins og íþróttahúsið á eystri mörkum Sigdalsins. Nýleg viðbygging við hópskóla þar sem kennsla fyrsta til fjórða bekkjar hefur farið fram er mikið skemmt. Og svo er það náttúrulega bara hús sem að fyrirtæki eiga sem eru altjónuð og eins hérna einstaklingar og mögulega þá Þórkatla sem mun taka yfir hérna kaupa eru nú verið þau hús og verða þá sá aðili sem sjáu niður yfir á því húsnæði þannig að það er á ýmsa taka í þessu og þetta er bara svona, hvað ég að segja, að fara stað. Vonast er til þess að niðurrif geti hafist sem fyrst í sumar. Svona þessi hús eins og hópið sem er illa farið og hérna, klæningi mögulega fíkur af og eitthvað slíkt í vondum veðrum í haust og vetur komandi að við verðum búin að fjarlæga það svona með haustinu. Grindvísk hjón sem báðum var sagt upp í hópuppsögn hjá bænum segja það áfall. Það hafi ekki verið þeirra val að flytja og finna nýja vinnu. Þau segja eftir sjóa gamla lífinum en leið til hlökkun fyrir því nýja. Alltaf 150 manns var sagt upp hjá Grindavíkurbæ í síðasta mánuði. Það er á meðal öllum sem störfuðu í grunnskólanum. Þar unnu Sigrún og Smári. Bjóst ekki við sem kennari og aldrei lengt í sem kennari að vera sagt upp því að það vantar alltaf kennara og... Þannig að það var svolítið svona sjokk að vita að það verði bara alveg öll starfsemi lagt niður og hver einasti starfsmaður sagður upp. Okkur fannst það svolítið svona, já, bara átakalegt. Sigrún og Smári hafa síðan bærinn var rýmdur starfað í svokölluðum safnskóla fyrir grindvísk börn á nýjum stað. Uppsögnin kom þeim ekki óvart því Grindavíkurbær hafði tilkynnt í apríl að allt skólastarf í bænum lægi niðri næsta skólaár. Svo hélt maður að ég vonaðist alltaf eftir að það yrði þannig að það yrðu einhverju starfsmenn sem myndu kannski fá að eru beðnir að vera áfram til þess að geta haldið tengingu við krakkana, haldið utan krakkana því það er náttúrulega bara það er mjög margir krakkar sem eru bara í viðkvæmri stöðu og náttúrulega miklu fleiri heldur en gengur og gerist bara út af ástandinu. Sérfræðingar voru fengnir til að meta kosti og galla við safnskóla og komist að þeirri niðurstöðu að skyldunám fjarri heimili barns ekki álag á það og fjölskylduna. Og nám í hefðbundnum hverfisskóla gæti flýtt fyrir því að börn tengdust nýjastaðnum. Hjónin höfðu búið í Grindavík í tæplega 7 ár. Þau eru búin að ráða sig til vinnu í nýja skóla í haust. Við vorum aldrei stressuð að fá ekki vinnu. Við vissum einhvern veginn að það myndi bjargast. En ótrúlega skrítið náttúrulega að bara þurfa að finna nýtt heimili og börnin byrja í nýjum skólum og við byrjum öllu nýjum vinnum og það eiginlega, kannski pældum maður ekkert í því bara fyrir núna við vorum að kveðja starfið okkar. Þá eiginlega kom pínu sjokki bara, vá, þetta er í alvöru að fara að gerast, við erum öll að fara á nýjan stað.
Og hérna þannig að jú, þú veist, þetta er alveg erfitt og hérna... Og kannski líka bara, sest, og þetta er ekki okkar val, sest, erum, þetta er eitthvað sem við erum neitt til þess að gera, við verðum að flytja, við verðum að skipta vinnu, sest, þetta er ekki þó svo að við séum bara alveg, við erum alveg spennt fyrir því að fara nýtt húsnæði sest, að þýlitinu til, en þetta er samt ekki okkar val, við völdum okkur ekki þetta. Þú veist, maður búin að vera í hálfgerðu svona biðstöðu núna í hálft ár, að maður svona, þú veist, ljúki því og fara hefja bara nýtt líf, sama hversu lengi það verður eða hvað maður gerir svo í framhaldinu. En einhvern veginn að maður fái bara svona pínu eðlilegra líf. Þú veist, maður hlakkar bara svolítið til þess. Þótt að heitt sér svona, já, auðvitað eftir sjá í því. Stjórnarflokkarnir felldu tillögu Miðflokksmanna vantraust á matvælaráðherra. Jón Gunnarsson þingmaður Sjálfstæðisflokksæði þingflokk Valki alfarið ber ábyrgðina og sat hjá. Matvælaráðherra mjög ósátt með framgöngu Jóns. Þingflokkur Miðflokksins lagði vantrauststillöguna fram í fyrradag og var hún tekin til umræðu rétt fyrir hádegi í dag. Aðeins tveir mánuðir eru síðan þingi ræddi tillögu Ingu Sæland og fleiri vantraust á ríkisstjórnina, þingrof og nýjar kosningar. Þingflokksformaður Miðflokksins sagði matvælaráðherra ganga fram með pólitískum ásetningi. Við erum auðvitað bara að draga fram þá ótrúlegu stöðu sem eru uppi í tengslum við stjórnsýsluna í þessu máli. Og ef matvælaráðherra lítur á það sem einhvers slags pólitísk leikrit, þá get ég ekki annað en vísa því heim til föðurhúsana því að pólitísku leikritin nú um stundir eru auðvitað flest að koma frá þessari ósamstæðu ríkisstjórn sem hefur núna haldið þinginni gíslingu hálgerri í á þriðju viku. Tillaga Miðflokksmanna var felld með 35 atkvæðum stjórnarliða gegn 23 atkvæðum stjórnarandstöðu. Einn þingmaður, Jón Gunnarsson, þingmaður Sjálfstæðisflokks, sat hjá og sagði þingflokk VG bera alla ábyrgð á málinu. Ég er auðvitað bara ána með að ríkisstjórnin stóð saman og átti heldur ekki vona neina öðru. Ég er hins vegar óana með það að einn þingmaðurinn þar sem að ég varði vantrausti hér fyrir ekki svo löngu síðan var ég þó ekki sátt við allar hans embættisfærslur á þeim tíma en ég gerði það samt og ég er auðvitað ósátt við að hann skildi ekki gera slíkt í sama en svona er þetta bara. Ég er eftir sem áður gríðarlega ósáttur við vinnubröðinni þessu máli og telðu ekki standast leina skoðun eins og fram hefur komið og hérna það tel ég vera á ábyrgð þingflokks VG að skipa ráðherra sem ganga svona til verka og virða einskis réttindi fólks og fyrirtækja í þessu landi. Það auðvitað er algjörlega ólíðandi. Þar vísar Jón til ákvörðunar matvælaráðherra í síðustu viku að heimila hvalveiðar með mörgum skilyrðum og síðbúna ákvörðun þáverandi matvælaráðherra VG í fyrra í hvalveiðimálinu sömuleiðis sem sjálfstæðismenn hafa lýst yfir mikilli óánægju með. Er ekki ríkisstjórnin löskuð eftir þetta þínu mati? Jú, ég held að hún hafi nú verið það út af þessu máli nokkuð langan tíma. Ég held að það liggi alveg fyrir. Hvernig er stemningin í ríkisstjórninni og hvernig séu þið fram á að halda samstarfinu áfram? Já, sko, stemmingin er í sjálfu sér bara ágætt og þetta er nefnilega kannski sumir eru ósáttir við að vera það sem þeir eru akkurat núna. Það getur vel verið. Foreldrar 13 ára drengs í Tálknafjarðarskóla segja skólakerfið hafa brugðist sinni sínum. Hann var með námsefni fyrir 5. bekk allt síðasta skólaár. Menntamálaráðuneytið er með máli til skoðunar. Jónatan og Rúna fluttu til Tálknafjarðar 2018 með sinni sína. Þau fluttu aftur suður í byrjun þessa árs og strákarnir byrjuðu í Sjálandsskóla í janúar. Stuttu síðar voru foreldrarnir boðaðir á fund umsjónakennara elsta sonarins sem er 13 ára. Það sem nú segir okkur það að drengurinn okkar sem er núna kominn í 7. bekk hafi verið með námsefni fyrir 5. bekk og þar alveg endur værið dálítið brekka fyrir hann að ná sínu jafnöldrum hér. Og ef að færni hans hafi verið svo og hann hafi þurft að vera með námsefni fyrir 5. bekk þá hefðu við viljað að minnsta kosti fá vitneski það. Því þetta kom okkur algjörlega í opna skjöldu. Sagat kennara hans í Sjálandsskóla er drengurinn ekki þannig námsmaður að hann hafi átt að vera með efni fyrir 5. bekk. Frá 2020 hefur Tálknafjarðarskóli keypt skólaráðgjöf af Ásgarði, einkareknu fyrirtæki á Akureyri, en sveitafélagið ber ábyrgð á því hvernig skólastarf fer fram. Námið að mestu bóklaust og ekkert heimanám. Foreldrarnir höfðu því ekki séð námsefnið fyrir utan lestrarbækur og gerðu ráð fyrir að það hefði verið við hans hæfi. Samkvæmt því sem hann segir að þá hafiðu verið voðlega lítið í þessum grunnfögum. Strákurinn hafði ekki lært algebru og aðra flókna starffræði. Hann sagði að þau höfðu verið nokkuð frjáls í skólanum. Rétt áður en hann hætti hefðu þau verið að telja saman mörk á EM í handbolta í starffræðitímum. Í fyrra voru 32 nemendur í skólanum og samkennsla árganga. Fréttastofa hefur rætt við foreldra fleiri barna sem hafa sömu sög að segja. 3 önnur börn hafa skipt skóla og þau voru öll verulega eftir jafnaldrum sínum í ákveðnum námsgreinum.
Nokkrir foreldrar sendu bréf á sveitastjórnina og mennta- og barnamálaráðuneytið sem hefur mál Tálknafjarðarskóla til skoðunar. En svo við upplifum það, okkur finnst að hafa brugðist að því að þetta er kerfi sem að maður ber mikið traust til. Já, mér finnst bara mikilvægt í umræðinni að akkurat það eru börn á Íslandi að fá sömu tækifæri til náms eftir hvort sem eru á landsbyðinni, á smærri stöðum eða á stærri stöðum eins og hér á höfuðborgarsvæðinu eða annað. Að því ég veit að allan út frá þeim skóla sem ég er að tala um, þá veit ég það að starfsfólki þar var með hug og hjarta í verkefni og alveg klart og drengjunum leið vel þar. En eru þau og skólinn og sveitarfélögin að fá nægan stuðning frá ríkinu? Það eru tvær vikur til kosninga í Bretlandi. Leiðtogar fjögurra stærstu flokkana sátu fyrir svörum hjá áhorfendum í sjómarsal í hálftíma hver í kvöld. Nú Hallgrímur, hvað kom fram í þessum samræðum? Já, það var nokkuð sótt að öllum þessum leiðtogum en það var auðvitað mesta athyglin á Keir Starmer og Rishi Sunak for leiðtogum Verkamannaflokksins og Íhaldsflokksins. Og við skulum nú sjá stuttan bút í hvort þeirra, annars vegar er það Starmer sem átti erfitt með að réttlæta stuðning sinn, já í það minnst það í orði við forvera sinn Jeremy Corbyn. Og svo hins vegar er Sunak að svara fyrir nýtt hneykslismál innan íhaldsflokksins þar sem nokkrir starfsmenn flokksins eru sakaðir að hafa veðjað dagsetningu kosningana áður en tilkynnt var þær. When you said Jeremy Corbyn would make a good prime minister, did you mean it? Look, he would be a better prime minister. Well, look what we got, Boris Johnson. A man who made massive promises, didn't keep them, okay, and then had to leave Parliament in disgrace. All I can say is they are serious investigations. It's right that they are done thoroughly, confidentially. The integrity of that process should be respected. But what I can tell you is if anyone is found to have broken the rules, not only should they face the full consequences of the law, I will make sure that they are booted out of the Conservative Party. En Hallgrímur, það hefur verið rætt að verkamannaflokkurinn eigi sigur í vísan. En hvað segja kannanir það hversu stór sá sigur verður? Já, það útlit fyrir að verði jafnvel stærri en menn bjuggust við bara fyrir stuttu og það ekki aðeins af því að fylgi verkamannaflokksins sjálfs að aukast. Þróunin í könnunum sem við sjáum hér, þetta svona undanfarið ár og er svona samantekt sem breska ríkisútvarpið hefur gert. Þar sést að fylgi verkamannaflokksins sem er þarna efst og íhaldsflokksins sem er þarna bláa línan hefur haldist svipað í rúmlega 40 og rúmlega 20% en umbótaflokkurinn sem Nigel Farage stýrir og er þarna ljósbláa línan hann er kominn upp fyrir frjálslyndaflokkinn með 16% fylgi og það eru meira að segja einhverjar kannanir sem hafa mælt þann flokk fyrir ofan íhaldsflokkinn en það er hins vegar kosið í einmenningskjördæmum og þá er hlutfall þingsæta allt annað en fylgisins. Og YouGov spá gerði til dæmis ráð fyrir því að verkamannaflokkurinn, hann fói 425 þingsæti og það er næstum 2/3 af þingsætunum þó hann sé bara með 40% fylgi. En það eru þá 200 sæta meiri hluti sem þeir hafa aldrei haft áður, er sumstaðar spáð meiri hluta. Íhaldsflokknum er þarna spáð 108 sætum. Það er minna en 1/3 af því sem hann hefur núna. Og það er meiri segja hugsanlegt að Rishi Sunak leiðtogi flokksins missi þingsæti sitt. En umbótaflokkurinn, sem með þriðja mesta fylgi sitt, hann fær aðeins 5 þingsæti, samkvæmt könnum. Ástæðan meðalana sú að hann með næst mesta fylgið í yfir 120 kjördæmum og þar í þeim verkamannaflokkurinn flestum með örugga forystu. Og þannig að atkvæðin til umbótaflokksins eru þá í raun og veru dauð. En hvað sem svona þessu líður, þá er allavega útlit fyrir það að sigur verkamannaflokksins í þessum kosningum eins og staðan núna verði jafnvel enn stærri en menn hafa búist við hingað til. Takk fyrir þetta Hallgrímur, við sjáum svo hvað gerist á næstu tveimur vikum. Og við snúum okkur allt öðrum. Eigandi gríska hússins á Laugavík vissi að tveir menn svæfu í kjallara hússins. Vinnustaða eftirlit hafði haft afskipt af eigandanum tveimur mánuðum áður en lögregla réðist í aðgerðir á staðnum. Aðgerðirnar voru á fimmtudaginn í síðustu viku. Þrír voru handteknir en þeim sleppt að yfirheyrslum loknum. Rannsókn málsins stendur enn og tengist hún meðal annars mansali og peningaþvætti. Þegar lögregla og aðrir viðbragðs aðilar komu á vettvang, lágu tveir menn sofandi í kjallara hússins. Eigandi gríska hússins sagðist ekkert vitum hvað málið snerist. Hann væri staddur erlendis og enginn hafi gert honum viðvart. Fulltrúi vinnustaða eftirlitsins sem hafði afskipti af staðnum fyrir nokkru síðan, segir hann ekki fara með rétt mál. Þegar ég var í eftirliti hérna 11. apríl að þá fekk ég hérna, þá hringdi hérna starfsmaður nýjan og ég talaði við hann á staðnum og gerði hann ljóst að þetta var alls ekki í lagi.
sömuleiðis að þá hérna kemur hann hingað upp á stórhöfða til okkar og hérna við förum aftur við málin og launaseðluna og bara almennt kjör, kaup og kjör sem eiga að standa hérna á Íslandi og þar ítreka ég við hann að fólk á ekki að sofa hana, þetta er hættulegt og ekki bóðulegt og hann ætti að tryggja öryggi fólksins með að finna annað viðunandi húsnæði fyrir það og það var alveg ítrekað á þessum tveim punktum, þannig að hann veit alveg hvað er í gangi. Húsi fagfélagana barst ábending í apríl frá iðnaðarmanni sem var við störf í húsinu við hliðina að hann hefði séð ummerki um að sofið væri í kjallaranum. Hús fagfélagana fór í kjölfarið í eftirlit á staðinn með heilbrigðiseftirlitinu. Það er minnst kosti tveir sofa þarna á, sem sagt, á staðinum, á okkurum bettum og þarna er sem sagt, mjög ógirnilegur kjallari, ekki fullri hæð, engin loftræsting, engin brunaútgangur. Ég efast það að bara almennt frágangurinn á rafmagninu og þarna brunakerfinu hafi verið í lagi heldur. Rannsókn lögreglu stendur enn yfir og gríska húsið er ennþá lokað. Mark Rutte, fráfarandi forsætisráðherra Hollands, tekur við starfið framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins í byrjun október. Síðasti keppinautur hans starfið hefur dregið sig í hlé. Mark Rutte hefur lengi þótt hvað líklegastur til að taka við starfinu af Jens Stoltenberg sem hefur gengt því frá árinu 2014. I can disclose that, that I have an interest in maybe becoming the next Dutch openness, yeah. Yeah, that's the problem that out of 13 I will be the fourth from the Netherlands, that's a bit strange. Ljónin á veginum hafa verið andstaða Tyrkja og Ungverja sem nú hefur verið yfir stíin og óvænt framboð Klaus Johannes forseta Rúmeníu. Hann hefur nú dregið sig í hlé og því er leiðin greið fyrir Rutte. Han en stark støttespiller til NATO, og han en venn og en kollega jeg har kjent under mange år, og som helt sikker på kommer til å gjøre en strålende jobb som generalsekretær. Rutte hefur verið forsætisráðherra Hollands frá 2010. Tvisvar á þeim tíma hefur stjórnan þurft að hætta vegna innanflokksdeilna og hneykslismáls, en í bæði skiptin fekk flokkur hans nægilegt fylgi í næstu kosningum til að halda forsætisráðherra embættinu. Eftir það fékk hann viður nefnið Teflon Rutte, vegna þess hvað vel hann stóð af sér erfið mál. Rutte tekur að óbreyttu við starfi framkvæmdastjóra NATO annan október. Verðu engum veiðiheimildum bætt við strandveiðar stöðvast veiðarnar 8. júlí. Þá eru enn tveir mánuðir eftir af áætluðu tímabili. Smáfóta sjómenn áætla það þurfi 3600 tonn í viðbót og af því sé nærri helmingurinn til í kerfinu. Það er búið að vera óheimi mikið að stórfiski núna, bara allan maí og júní. Og besti tíminn eru raunin að fara að byrja núna. Ökkur á átta, þetta er fimm. Það er þrjúkur á átta, þetta er þrjú. Já, besti tíminn í strandveiði sumarsins er að hefjast hjá þessum sjómönnum sem voru að landa dagskamtinum á Siglufirði í dag. En útgefnar veiðiheimildir fyrir tímabilið eru að klárast. Af 10.000 tonna upphafskóta eru aðeins um 2.500 tonna eftir. Það er náttúrulega líst mönnum bara illa á það yfir höfu, sko. Það er alveg mjög mikið veiði núna og toppfiskur, góð verð. Landssamband smábátaeigenda áætlar að 3.600 tonn þurfi viðbót, svo hægt verða að veiða út ágúst, eins og reglugerð strandveiða segir til Þar af séu 1600 tonna þorski til, af skiptimarkaði fyrir makríl og öxi óráðstafað. Breyta þurfi síðan reglugerðu veiðar í atvinnuskyni þannig að veiði heimildi til strandveiða verði 13.600 tonna þorski í stað 10.000 tonna. Og sjómönnum finnst skorta stuðning við málstaðinn. Maður heyrir ekkert svona af stjórnsýslinu svona út á landinu, sko. Það heyrist ekkert frá bæjarfélögunum. Og þetta er svona, við erum styrir að reykja okkur sofandi hætti, sko. Það landa 34 strandveiðbátar hér á Siglufirði og það segir sig sjálft að stöðvist veiðarnar í byrjun júlí, þá skipti það miklu máli fyrir höfnina. Já, þau skipta gríðarlega miklu máli. Það var alltaf að báta hérna. Verðin hafa verið mjög há og það er náttúrulega að koma aflagjöld af því, þannig að það er náttúrulega að gæðir þetta allt lífi og svo náttúrulega munar bara hver tónnið sem kemur í kassan. Kanadíski kvikmyndaleikarinn Donald Sutherland látinn 88 ára að aldri. Sutherland á að bæki langan feril sem spanna 6 áratugi. Meðal þekktra kvikmynda sem Sutherland lék í má nefna Mass og Don't Look Now frá 8. áratugnum. Í seinni tíð voru hans þekktustu hlutverk Snow Forseti í kvikmyndunum hungurleikana eftir samnefndum bókaflokki og í sjónvarpsþáttunum The Undoing. Sutherland lék yfir 190 hlutverk í sjónvarpsþáttum og kvikmyndum á ferlinu.
Tveggja tonna veiðarbátur smíðaður að gamalli fyrirmynd var í dag hífður á bryggjuna við Vesturbugt í Reykjavík þar sem verður til sýnis í sumar. Báturinn var áður í Grindavík. Þetta Grindavíkurskipið. Áttæringur sem var smíðaður að fyrirmynd dæmigerðra báta Grindvíkinga og eftir miðja 19. öld. Báturinn var smíðaður eftir teikningu bát sem var í umsjá Þjóðminjasafnsins en varð eldi að bráð ásamt fleiri bátum árið 1993. Hollvinasamtök áttæringsins í Grindavík stóðu fyrir smíðinni. Grindvíkingar vildu eiga þessa arfleið til að sýna hana sínum kynslóðum og komandi kynslóðum og þetta sem sagt með Grindavíkur laginu. En allir súðbyrtir bátar hafa jú sitt lag. Það veltur á sjólægi og fjörunni og til hvers á að nota hana. Hvort þeir eru með Engjæðlæginu eða Grindavíkulæginu eða Eyjafjarðarlæginu eða hvað það er. Báturinn súðbyrtur, en handverk og hefðir við smíði slíkra báta eina menningararfleiðin sem Íslendingar eiga á lista í UNESCO og eina samnorræna menningararfleiðin á listanum. Þetta sama handverkið og hefðin við smíði þessara báta á öllum Norðurlöndum. Grindavíkurskipið nýsmíði eftir Hafliða Aðalsteinsson og samstarfsmenn hans, Einar Jóhann Lárusson og Eggert Björnsson. Báturinn var afhjúpaður í Grindavík á sjómannadaginn í fyrra, en vegna stöðunar í bænum núna var ákveðið að flytja bátinn til Reykjavíkur, svo fleiri fengju notið hans. Þetta það sem að þjóðin átti og lifði af. Þetta var bjargvætturinn okkar hér öldum saman og á súðbyrtum bátum komu hérna víkingar á sínum tíma. Og í dag var báturinn hífður yfir kaffivagnin og á bryggjuna við hlið varðskipsins Óðins, þar sem hann verður til sýnis í sumar. Og hvað svo? Já, hvað svo? Hvað gera veðurguðnir og náttúran í Grindavík? Hvenær fær hann aftur að fara heim? Það spurning. Og þá að veðri norðaustan 5-13 metrar á morgun á sekundu og víða rigning eða súld að hafa til en úrkomulítið á suðvestur og vesturlandi. Hitt verður 5-14 stig og það verður hlýjast suðvestanland sem Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur. Hún fer nánar yfir horfur að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Snæfríður Sól Jórunnardóttir og Anton Sveinn McKee urðu bæði í fjórða sæti í úrslitunum í sínum greinum á Evrópumeistaramótinu í sundi í dag. Snæfríður bætti eigið Íslandsmet í 200 metra skriðsundi. Greg Ryder hefur verið látinn fara sem þjálfari karlaliðs KR í fótbolta. Gengi liðsins á tímabilinu hingað til hefur ekki þótt ásættanlegt. Nýliðarnir urðu fyrstar til að vinna topplið Breiðabliks í eina leikdagsins í bestu deild kvenna og við förum yfir alltaf helsta frá Evrópumóti karla í fótbolta í íþróttum hér rétt á eftir. Og það var helst í þessum fréttatíma að yfir 60 hús í Grindavík eru talin gjör ónýtt að verða rifin á næstu mánuðum, þar á meðal íþróttahús, hluti dvalarheimilis og hugsanlega grunnskóli bæjarins. Jón Gunnarsson þingmaður Sjálfstæðisflokks að tjá við vantrauststillögu atkvæðagreiðslu matvælar þegar hún var felld niður á Alþingi í dag. Ráðherra ósáttur við framgöngu þingmannsins eftir að hafa varið hann sjálfan vantrausti áður. Faðir 13 ára drengs í Tálknafjarðarskóla segir að brotið hafi verið á rétti hans til náms eftir í ljós kom að hann var með námsefni langt undir sinni getu og þörfum. Menntamálaráðuneytið með málið til skoðunar. Verkamannaflokkurinn getur fengið 2/3 þingmanna í komandi kosningum í Bretlandi samkvæmt könnunum, leiðtogar stærstu flokkanna mættu kjósendum í sjónvarpssal í kvöld. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komum það fréttum af íþróttum og veðri. Næsti fréttatíma í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En næstu sjómarsfréttir á sama tíma annað kvöld. Við sjáumst þá. Þökkum ykkur samfylgdina í dag. Verið sæl.